I pu i pate lo panin ah, lo kho in ah, nuntakna haksa in ah, khawhsa sepsate kham lo in ah om in ah, nuntak genthei sa mahmah in ah na om hi mah ta se leh, eite in ah i nuntaknate kihanciam in ah, a nuam zaw ding kizong tek in ah, Malay ah hon khat pai in ah, tua sungah Zomite zong na kihel a, nuntak ding haksa sa mahmah in ah, nasep ding zong mu zo lo, gam nuam utsa semsem lai in ah, US ut mahmah Zomi hon khat om a, tuate in ah Malay a om pastor pa kiangah thunget dawh ding in ah hong pai ngeingai uh hi. Zomite pastor pa kiangah US tung nuam lo mahmah ahih manun ah, amau hanciamna tawh zo zo lo ahih manun ah thunget hong dawh un ah, pastor pa in ah Lai Siangtho simna hong nei hi. Lai Siangtho sim khit ciangin ah tomno hanthotna hong nei a, tua khit ciangin ah lu tungah khut nga in ah thupha pia in thu ngetsak hi. Jesu min tawh hih pa US gam tung ta hen. Na tanu a manlangin Jesu min tawh US gam ka puak hi. Hih pa a deihna US gam manlangin tung ta hen. Hih pa thupha ka pia, US gam tung ta hen. Hih nu a manlangin US gam a tun theih nading hih panin ah thu ka ngetsak hi. Na tanu Jesu min tawh US gam na puaksak ta in. Na tapa Jesu min tawh thupha pia, US gam ka puak hi. Lungdam in ah khut hong kilel uh hi. US gam a om refugee te a huh case worker a kici khat pa in ah vanleng kuan ah a mite dawn dingin ah hong pai hi. Vanleng kuan panin ah Zomite hong tung ngeingai uh a, hih bang khua mu ngei nai lo ahih manun ah hong en kawikawi, hong en kawikawi in ah, lamdang si, ci-in ah lam amau a tekin ah hong en ngeingai uh hi. Hong kiphul gawp un ah, a case worker pan, uate a hong bek tawh kei mi hi ngial ven ci-a cin, lawmte hong pai vo, hih lamah, hih lamah ci-in ah hong sam in ah, a case worker pa bang ah hong kikaikhawm ngeingai un ah, meihsanna hong kinei uh hi. Welcome to the United States of America. Nice to meet you. Ci-in ah, i kimuh theih lungdam hi ci-in ah hong kinawhsiat uh hi. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Kei hi leh ka min pen tua kici hi ci-in ah hong genkhia hi. My name is Mister Peng Lam. Ka min pen Peng Lam hi ci. I'm your case manager. Kei pen na case manager ka hi hi. How you doing? Tuni-in ah bangci teng na hi uh hiam ci hi. Malaysia. Ci-in ah, Zomite in ah a pau tel lo in ah, koi pan hong pai na uh hiam ci dawng, a dotsa in ah Malaysia ci-in ah, tu tuak takin ah kidawng ngeingai uh hi. Does anybody speak English? Hih ten ka pau tel tuak kei si e, Mangpau a pau thei lo uh hia ci-in ah. Thank you. Thank you ci ngeingai in ah tel lo le lo uh hi. Khat pan ah kei pau thei mah ing ci-in ah hong dawng in ah, kei tawmtawm pau thei ing hong ci hi. Do you speak English? Yes, yes. Pau, pau mah ing ci-in ah dawng kha mahmah hi. Are you hungry? A gilkial na uh hia, gamla bek pan hong pai na uh teh ci-in ah. A lawmte in ah bang a le a gen, a tawl la puak laulau a, gen khat ni ngial aw ci-in ah. Kampen pan ah na zun uh a suak hiam ci-in ah na dong hi. A dot pan na gil uh kial hiam ci-in ah, kampen pan na zun uh a suak hiam ci-in ah, a bek un ah suak kei ci-in ah. Takpi maw ci-in ah dong hi. Really? Yeah. Hi mah, hi mah ci-in ah dong hi. Are you tired? Tua leh na gim bek uh hia ci, bang hia gim bek uh hia. Na min tek uh bang hia ci-in ah dawng hi. Kampen pan. A min uh khat khit khat hong gen uh hi. Kei ka min pen Thawn ci hi. Ai Lenpi. Keimah Cingno. Kei Cingno. Nunu hi. Thawngnu hi. Khua hi. Nice to meet you again. I kimuh theih. Zomite zong a muh masaksak pen ah US gam a biakinn khat ah thungetna, lungdam kohna hong nei uh hi. Amaute a lamsang biak Pasian hihna amau hong mangngilh lo in ah, Zomite pen i omna ah i biak Pasian kibia ciat tek hi. Lungdam in ah thu hong ngen tek uh hi. kum bangin hong kai tak ciangin ah a nuntaknate hong kilamdang in ah amau lam le amau a tek in ah hong nungta in ah kum khat tak ciangin ah hong khatte a lamdang takin ah kikhelna a nuntakna hong neikhia uh hi. US gam a khangkhia, US gam suak khangno khat pan ah basketball uk mahmah in ah lamdung a kimawlmawl in ah lamdung a vakbai khangno khat pa in ah basketball kimawl kheukheu in ah Zomi khangno khat pa zong lawm ding zong in ah hong vakkhia in ah hih pa pen ahih leh a muh gamtat hoih loh teng hong cing in ah lamlak a vak mi khat a kimu in ah hong kiho in ah lawmta hong suak in ah basketball kimawl ni pei uh lawm ci bang hi a basketball kimawl hi dan ni basketball kimawl hi lo thei lo lawm lawm maw piang hilh ni ngei lawm basketball kimawl dan ci in ah lawmta hong suak in ah hih pa tawh hong kikhawmkhia hi. Zolian uh ahih leh ka pu ka pate in lo a kho hang ken kho lo ding hi. Pilna ka neih kei leh ka pute in tu tawi a ken bawl pen tawi nuam ing ci in ah khensatna ngei in ah laibu khat golpi khat hong hawmkhia in ah lai hong sim in ah a lai sim tam lo ta ahih manin ah a mit zong sia zezen in ah mu zo nawn lo ahih manin ah a mit man hong la khia leuleu in ah ka mit sia mahmah ahih maw la khituak kei si nge ci in ah a mit man hong lemlem in ah a mailam hong en gualgual in ah hoih mah lo ci in ah a nuntakna pen lai sim ding in ah hong khensat khia hi. Hih Zomi pa ahih leh sum deih mahmah in ah nuntakna pen sum om lo piang kei ci in ah sum mah deih in ah nasep zong ding in ah hong kisa khia a US gam a minthang mahmah restaurant khempeuh a uk sem boss khat hong kimu in ah ei pu kei ka min tua hi ci in ah min i en in ah kei nasep zong hing ci hi. Nidang in ah na na sem ngei hiam ci in ah hih Zomi pa pen a theih Mangkam Mangpau pen Malay pan hong tawi pen yes or no bek hi lian a a dawn theih pen no tawh hong dawn hi. Tua hi leh ka company ah na na sem nuam hiam ci, sem nuam keng ci. Amah pen a tel a gen hi lo a, pummaw thugen a gen hi. Tua hi leh nidang in ah kimanna gamtat siat khawng na nei hiam ci. Ken no nih vei ci, kai teh yes ci ngei ning ci in ah, yes hong ci khia in ah. Tua hi leh tuni nasep nong kipan nuam pah hiam ci in ah. No ci leuleu ning ci in ah, no ci kei leuleu ning. Tua hi leh zing ciang e leh ci in ah, yes ci leuleu ning e ci in ah nasep a pau tawh hong ngah khia hi. Hih nupate hi leh a ta pen kepdan bawldan siam lo in ah Topa thu sungah na hilh masa lo ahih manin ah sawtsawt ciangin ah a tate a tanu hong uk zo nawn lo in ah a nupa in ah thuhilh ding hong kipansan in ah hei thu mang sin ci in ah na pa thu gen ngai o ci in ah a pa in thu hilh in ah mang sawm lo ahih manin ah a pa in ah buak sawm in ah a nu in ah kham in ah a tanu zong nuak in ah hong tai in ah a pa in na thei a na tanu bang a na nek bawk ci in ah nupa hong kitawng leuleu hi. A pa zong cih nang thei lo in ah lungkham in om hi. Amaute lak panin ah khangno khat pa hi leh Malay panin hih ka tun theihna pen kei hang hi lo, US ka tun theihna pen kei siamna hang hi lo, Pasian hang hi zen a mawtaw Pasian bangzah lian hiam ci in ah Pasian thu le late hong simsim hong kankan in ah US ah biakinn khat hong muh tak ciangin ah biakinn mai ah hong puk in ah Lai Siangtho hong ngai in ah thu hong ngen hi. Nipi ni hong tung ta ahih manin ah kikhop hun hong tung zel a, nu innkuante in ah Khristian hi buang lai teh kikhop pai sam ni ci in ah a tanu kikhawm hong kai, a tanu ut lo in ah a hangin thazawh lo ahih manin ah sawt ciangin ah biakinn hong tun vua. Pastor pa in ah thu deihtakin ah gengen in ah hanthotnate pia in hi mah ta se leh a tanu in ah mang lo in ah a ut bang tek hi in ah a nupa in ah en sin na tanu zumhuai mi lakah bang thu hilh ve ci in ah hong kimawhmawh in ah tua laitakin ah khangno pa kikhop hong pai in ah kikhop thu ngai ding hi masa lo in ah mite tawh kimu nuam ah hong pai ahi hi. In ah phone kikhopna sungah thu mah ngai lo zel in ah phone te a vante hong sawksawk in ah a mai a nungak no khat hong hi nu hoih tawh bia le koi ka ho dih dia maw ci in ah ho ding in ah hong kipan hi. A nungak no zong hong in vat in ah i pa hoih bia le ci in ah a ding in ah hong kiho ba. Nuam hong sa zek pian ahih manin ah lawm aw, hih teng nuam kei, ka nu ka pa zong om in kisuak ka kei lawm pai om, mun dang kihong ni ci-in ah biakinn pan ah paikhia in ah, a nu pa tension lawmlawm nak zumhuai sa mei mi mai lakah hong paikhia zezen. Na tanu ci-in ah biakinn mipi lakah hong kitawng leuleu in ah hih nupate kitotna uh tawh an innkuan nuam hong sa het lo hi. Sang naupang nu ahih leh amah zong Khristian khat ka hih buangteh kikhawm sam ning e, ni thapai Lai Siangtho lo sam kei ci-in ah pastor pa in ah Lai Siangthote sim in ah kikhawm masasate kiangah thuhilh in ah Pasian hoihnate gen in ah sang naupang nu in ah awlmawh lo in ah a laite hong simsim in ah kikhawm hun sung in ah, e, ka hih ding khat om ve in ah, ka man nai lo, tuni ding hi ven maw, ka zawh ding ci-in ah a inn ah a hih ding a sang lai khat det in ah hong pai hi. Sum deihpa pen off day ka ngah sunsun pawlpi mite tawh zong ka kimuh loh zawh sawt kikhawm bek pai sam ning ci-in ah kikhawm hong pai in ah lam kawmkal ah ka sum ngah teng sim in ah lungkim lua mahmah, sum deih lua mahmah ahih manin ah sum sim in ah biakinn mai tung tak lian ciang in ah a phone hong ging in ah, e, phone hi lo maw, e, vai thupi khat hi tua kei ci-in ah a kikhop phet in ah a vai lamah hong zuan kik zaw hi. A maisia mahmah boss pa hong paikhia in ah a sai kim le pam tek in ah lungkim vet lo hi. Nasempa zong a vai lamah hong zuan a, a pu mai hong muh tak ciangin ah hoih sa lo manin ah lamdang sa in, bang ahi tam maw ci-in ah, hih bang maw na nasep, en sin, ka sai bang maw, hih dian ding a maw sum kong piak ci-in ah, aman zong dawng kik pan ah ka sem mah ve, ka hih theih zah ka sem mah ve ci-in ah a pu kam hong nialnial manin ah a tawp ciangin ah a pu in, nang tu ban nasep hong buan nong kio ci-in ah, nasep deih mahmah, sum deih mahmah pen na hong sep nawn lo tak ciangin ah lungkham mang bangin ah, lamet bei bangin om in ah, a lungkhamnate pen khamtheih guihtheih tungah kinga dingin ah hong sa in ah, lungnopna ngah ding kisa in ah khamtheih tawh a nuntakna hong zang kha deuhdeuh hi. Nupa tegel zong a tanu ukdan zia ding thei nawn lo a, a tanu um zo nawn lo ahih manin ah lungkham in ah hong paikhia liangluang un ah, a nupa in ah ki-en ngiangnuang in ah cih nading thei lo in ah, thakhat thu in ngaihsut khat hong nei vua. Nih thukimna tawh biakinn lam hong zuan in ah, bangbang i cihte sa mang biak Pasian nei lai i teh, thunget va daw leng i tanu hong khelsak zo lai sam in ci a, ci-in ah pastor pa kiangah thunget hong daw in ah, pastor pa in thungetna hong neisak hi. Hih lawmta tegel zong pai leuleu in ah, man khawng kizaih khawm un ah, pansian khawng hong vak khawm un ah, sawt ciangin ah hong kitu in ah hong buai uh hi. Kam hong kisel in ah hong kitawng un ah, a nih un ah hong kikhenkhia uh hi. Numei ahihna tawh numei, khangno nu pen lungkia mahmah in ah, lungkitamsa in ah, seidat cia mahmah in ah om laitakin ah, biakinn lam uh zuan leng bang a ci tam maw ci-in ah biakinn lam a zuan in ah, amah zong thunget hong dawn ah, pastor pa in ah thu ngetsak in ah, Kha Siangtho in na sem ahih manin ah a nute thungetna dawng in ah hong kikhel in ah piangthak thakna hong nei hi. Tua pan ah lungdam in pastor pa tawh kilen a, a nu le pa kiang zuan in ah thumna hong nei in ah mawhmaina hong ngen hi. Tua tak ciangin ah lamkal ah a lawm tawh hong kimu a, ui u, nang zong pai ve ua, tengah lungnopna hong pia thei khat om ahi ve, pai uh, va ngen, va dawh dih ni ci-in ah hong uh lo in ah, tua na cih kei, nong zui kei leh nang le kei kikal a man taktak hi ta, kei hih dan tawh pai zo nawn lo ding, om nawn lo ci-in ah tua cih tak ciangin ah a lawmpa zong a lungsim kihei in ah thunget dawh dingin ah hong pai hi. Pastor pan thu ngetsak in ah a sunga khanin khempeuh hong taikhia hi. Sang naupang nu zong a lai sim ding, a laibute pen amah sang gik zaw, amah sang gol zaw in ah a sim ding tam lo mahmah ta ahih manin ah a khuak sungah kita nawn lo in ah, hih bangin pai suaksuak leng gualzawhna ngah nawn kei ning, kei hihna, kei siamna tawh ngah kei ning, Pasian in hong huh hong panpih kei peuhmah leh hih bang tawh kalsuan zo nawn kei ning ci-in ah Pasian kiangah a nuntaknate a thakin ah hong ki-ap hi. Nasempa panin ah zudawnpa suak, lungkhampa pen hong pai nengneng in ah zukhamsa in ah lamdungah hong vak in ah biakinn mai tung in ah amah zong mi in thu dot ngei buang ahi teh ci-in ah pastor pa thungetsak laitakin ah zukham in ah hong tuk hi. Ahi hangin ah Kha Siangtho in na sem ahih manin ah amah zong piangthak thakna hong ngah kik leuleu hi. A vek un ah thuthak hong kik a, thuman hong uh a, biak Pasian kiangah hong zuan kik tek uh a, pastor pan thupha pia in ah thu hong ngetsak hi. A vek un ah lungdam takin ah hong kikawi ngeingai uh hi. Hih i lamna i deihna pen khat veivei ciangin ah eite leivui panin ah kilamsang hi mah a, ninkhual panin ah a kahtute hi mah ta se lengin ah thupha i san khit zawh tak ciangin ah i thuphate kimangngilh in ah ei le ei tek hi kisa in ei buai tek a ki-om in ah thupha hong pia i biak Pasian kimangngilh in ah ei le ei tha i suan tak ciangin ah a vek un ah i muhsa mah bangin ah a tawpna i tun khat om a, tua in ah guallelhna kim a tung ta hi. Hi mah ta se leh nang in ah nung na ngatsa dangin ah amah in ah na kileh hun hun in ah na hih bangbang in sang khat i nei lai a, tua in ah kua hiam cih leh i biak Pasian hi a, hih tak a hong pai mimal kim khat ciat zong hih bang nuntakna na hih khak leh tuni in ah hih bangin ah kisik kik in ah zuan kik hi leh nidang sangin ah thupha tampi zaw hong piak thei hi cihna kitelsak nuam a, i kitheisak nuamna hi. Lungdam.